Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí All Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli. Yián to video clip 2 minute 10 second, tóijja uggwá waz gorédde. Iín de asé aijja no, deri, deri óileyo nizor koume kissú buzíbolla buliyóre, Mogor hálotore buzí fare fán, iín ibrit hásil goríbolla buli diya giyé de. Ede tóijja ziba waz gorér, iín de asé 2014 de 15 maze, Thailand or maze, e tóijja waz gorédde. 2014 de 15 maze, Thailand ot. Ede hodún tar Mog koum dol óiye só. Te tóijja ye waz gorédde, ede de asé, ite ki waz gorédde, ki nosiyot gorédde koumore, ite tóur hísabe, ítarattú ítara dini hotá na hon accíl de. Ite ede hotá hoiyé de ekkán tar dinor hotá nái, tar Buddhistor hotá ekkán nái. Ze dún hotá hoiyé, pura Rohingyare hétab gorí, kalla kalla hoiyóre de asé, koumore uskai diyé de bana. Koumore bana uskai diyé de, tar Mog koumore uskai diyé de. E lattan maze Daw Aung San Suu Kyi re uddá hoi zar goi. Daw Aung San Suu Kyi re Kalapiuma hoódde, Kalapiuma Aung San Suu Kyi re hoiyé de. Zara Mog hotá buzó, gom gorí fúinno. Ende tha no fán gorí hoi giyé goi. Buzó né, Aung San Suu Kyi re hókumotor uddá, Aung San Suu Kyi re uddá teca ere hoódde Kalapiuma. Mani, Kalapiuma mani Aung San Suu Kyi re hoiyé de. Ibare Bangali, dola Bangali hoi matat. Buzó né? Tóile e tóijja ye tarar Buddhistor wazor nosiyotor cókolor maze zin hotábattara hoiyé, tar koumore uskai diyé de, ere ekkán tar Buddhistor dórmor hotá no hoó. Buzó né mor báiyain? Tóile iín Rohingya koumor kissú maincé de asé, Mogore brother matai, Mogore bái matai, ki hoódde, ar buga bái ki hoiyé de, hoódde, Rakkain Rohingya bái bái, Arkan añára azad sai, auzubillahi minash shaitan. Ó báiyain, onora Mog hotá no buzó de mane no táiyo, dok gorí Mog hotá beca hom bekkúne buzó. E tóijja ibá ki hoór? Kalla kalla hoiyóre cúru óite ahéri foijjonto Aung San Suu Kyi re uddá lattan maze fici di félaiye. Mogore uskai diyé de ekkán hotá ítar tóur hísabe, ítattú waz gorer, nosiyot gorer hísabe tar koumore hoón accíl, tar dórmor ekkán hotá. Híin no hoó, bilkul híin ekkán uddá nái, bekkún uskai diya hotá. Bekkún Rohingyare tobah de borbad goríbar hotá bái, buijjó né? Híin ehóno noóileyo koumor de asé kissú háin ókkole buzíbolla, ibret hásil goríbolla, híin video gorí diya giyé de bái, ókkol buijjó né? Ítara Musolman to no hoibó. Aung San Suu Kyi bana Muslim, Arkanor Musolman hoi de yián loddo Mog ókkol naraz de. Ítara Moge zodi Arkanore Mogor dec banai faille, Arkanor Musolman to no hoibó, direct kalla hoi lekíbo de. Bengali hoiyóre ítara ziyán gorá foré yián Bengali hoiyóre goríbo de. Buijjó né? Rohingya de bilkul no hoibó. Rohingya hoilé, Rohingya nam dóille, Rohingya koum hoiyóre manilé automatic Arkanor zominor hók faiya Rohingya. Rohingya koum en hoiyóre bana accept goillé Rohingyar añára hók diyan hoó no foribó. Nam yiáne Rohingya ókkole Arkanor zominottú hók fa de tolla, hók faibo de tolla, Rohingyare Rohingya hoiyóre hono dino Moge mori zai faribó de, hono dino no manibó. Bengali adde kala. E diyan lofzor uore muúmikká kissú gorá foille Rohingyare tara gorí zaibo de. Rohingya namor uore adde Musolman namor uore kissú no goríbo tara. Buijjó né mor báiyain? Tóur banaite ezzon no, endilla hoto uwa tóur, endilla tarare uskai diyé de koumore añí lot fai. Hatta ke tóure tarar kiyamor maze gura gura fuaindóre, gura gura fuaindóre talim didde, ére uddúa tóijja de asé, gura gura fuaindóre uddúa. Hotá híin cíkadde hásot, koum forok, dórmo forok. Buijjó né? Endilla uskai diya hotá hoódde gura gura fuaindóre uddúa lot fai añí. Añí lot fai mane aró házaro fuaindóre lot fai de táibo. Buijjó né? Hétolla hoóidde ó koumor báiyain, Rohingya koum ókkol. Mogore zodi tuñí baf mataileyó, bái mataileyó, boin zai mataileyó, maar neng mataileyó, hono dino Moge Rohingyare Rohingya hoi hók no dibo. Bana sirif Rohingya no hoibo de, yar fúañti fúañti Arkanor Musolman hén uddúa no hoibo. Arkanor Musolman Aung San Suu Kyi hoilde íbar uddúa Kalapiuma hoiyóre hoi zargói. Dec mari hotá hoi zargói, buijjó né? Hétolla hoóidde Arkanor Musolman hoódde híyan uddúa tará manoiyar bútottu no. Bangali adde kola. Sirif lofzó ibá, mani tar mani, koum inore Arkanor zominor kissú ekkán diya no zaibo. Há, yar age hoiltam, tái faribó añárar decót. Mogor théngor tole zuta boni óre tái faribá de. Hotá clear. Hotá buijjó né, Rohingya ókkol, añára hoi. Moge zodi Arkanor zominore Mogor dec hoiyóre banai fer dóile, Rohingyare ítara yar age hoilfán, théngor zuta boni óre théngor tole táibi de, holla tuli no faribi. Añí hoidde no in, ítara hoiyé de hotá onorare buzai didde. Moge hoiyé de hotá onorare buzai didde, buijjó né? Mogor zuta boni óre kiyamot aiyé fán, hollare hémikka gorí, Arkanor zominor maze zodi tábor dóile héng gorí tábor, ítarar hókumotor tole héng hoó, hotá buijjó né? Ó Rohingya ókkol, ebar buzó goi. Zodi Mogore brador matai, boinor neng matai, baf matai, bái matai, zodi onorare hók dibo en hoiyóre acá goródde óile, in bilkul golot, bilkul añára goltir maze así. Etolla hoidde, wokto aijjó asé. Koumore ettefakor dawot do. Nizor hók nizor théngor uore diyóre nize bazi juddo jihad gorí hók loibálla kucíc goró. Arkanore alok goríbar de duror pau, e duror de asé, añárar bútore duror murubbi ókkol nai. Honó uggwar murubbi zubanottú aijjó no fúni. Moge direct Mogor dec banaito saádde. Te añára to Rohingya te honó Mogor Rohingya dec banaibálla saidde no. Añára Bormattú hók ena saidde bana. Buijjó né? Bana hók kan loibálla dua. Onora nize bazi juddo jihad goríbolla razi nai de. Mogor les dóri, Mogore baf daki, bái daki, hók dibo buli dhar dua. Ar Borma military hókumotore bái daki, baf daki ore hók dibo buli dhar de genocide gorí bade yó. In bilkul golot hotá, in sopnot uddá no báikkó, honó dino Rohingya koumore ine hók hári loi diya no dibo. Ítarar hókumotor tole zuta banai rakíbo de Moge yó, military hókumote yó, bái, buijjó né? Etolla hoidde, e wokto aijjó asé, e asé de fursot yián óilo. Allaye diyé de fursot yián maze Allar niyamotore niyamot buli buzí. Hókkor uore aiyóre Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad goró bái, e juddo jihad gorá sára Rohingya koume hók loi no faiba, azadi loi no faiba, bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore Allah, Allar nobi hoiyé de, goijjé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorí hókkore loibálla buli toufik ata gorí do. Beçi báiye Borma zubanor hóbor di hoódde hondilla, Bangladecór maze iskulla fuainde, koleji ókkole, kolejor sáttoro ókkole, yar age zunná hókumot accíl, íbare de asé, pawarottú félai diyére íbare duñrai baade de asé, ar uggúa yai tamata hoiyóre aiccé de zunná nam Doktor Muhammad Yunus sáb. Ibá hoóde decór maze yai hókumot hísabe mani, Einsong Asuya hísabe, yai hókumot hísabe de asé ibá, noiya aiccé hísabe. Hoóde ibáye ki hoiyé, goto giyói de e macór 18 tarikor din Dhakar maze boithók óiye de, ére de asé, Nenga Dhakar kuzuli ókkolor muúntu de asé ibáye ekkán hotá hoiyé de, yián ki hoiyé? Ki hoiyé de? Hoóde ibár foóila hotá óilde, foóila target óilde, Rohingya refugee ziín asé, ítarare de asé sáaijjo modot gorón. Nenga Dhakar modot loiyóre de asé, mili zuliyóre Rohingya ókkolore de asé, ítarar decór maze, Arkanor maze, furafuri hók loiyóre de asé, ítarare hefazotor sáte foóñsai don, yián óiye de Doktor Yunus sábor target, beçi báiye hoódde. Hoóde íbaye decór maze hókumot ar uggúa accíl de íbare duñraiyóre yai tamata boinní de aijjó. Íbattú decór maze ar uggúa hókumot toiyar gorí íbar mutallika na hotábattára hoón accíl de. Íbar hotár hákikot óilde. Añí hákikotor buzái didde onorare. Íbar hotá target óilde, íbaye ítarar decór maze íba noiya tamada uiththé hísabe ítarar decór maze uggúa ar uggúa noiya uggúa hókumot banaibar hotá no hoibó de. Íbaye hotá yián no hoi. Rohingya refugee ókkolor loi de asé target gorí, Rohingya refugee re de asé modot sodot gorón duniyar modot loi. Ar de asé duniyar modot duniyar loi de mili zuli Rohingyare de asé Arkanor zominor maze furafuri hók loiyóre hefazot de sáte foóñsai don. Hotá yián kiyólla hoiló? Íbattú hotá hoón accíl de, ítarar decór maze de asé íba yai tamata boinní. Decór maze ar uggúa hókumot anibar mutallika na hotá hoón accíl. Buijjó né? Íbattú hotá yián Rohingyare de asé modot sodot gorí zaibo hoiyé de, hók loiyóre de asé Arkanor zominor maze hefazot sáte foóñsai dibo hoiyé de, duniyar loi de miliyóre. Hotá yián íbattú hozom no de. Íbattú no. Fura Buddhist ókkolottú hozom no de, Mogottú hozom no de. Buijjó né? Añár buzá yián. Bái, inde oinno dhoilla buzile buzit faro. Ibáre hotá iínoré gom gorí buzó, Rohingya ókkol. Hotá Bangladecór yaidamada Doktor Muhammod Yunus sábor ziyán hoiyé Rohingyar mutallek. Hotá yián Rohingyar mutallek hoiyé de tolla, ítarattú Mogóttu hozon no de tolla, midiyar maze uçí tulí hotá yián hoódde. Hotá buijjó né? Ar bar hoi bái, inde buzó fán. Beçi báiye, hás gorí Doktor Yunus sábe Rohingyar mutallek ziín hotábattára hoiyé, Dhakar maze boithók goijjé de, ere de asé, nengan Dhakar kuzuli ókkol loiyóre mil, muúntu de asé, ekkán wada gorí, ekkán DPO gorí ekkán hotá hoiyé de, Rohingyare de asé, modot sodot gorí zaibo, refugee ókkolore, Arkanor zominor maze de asé, furafuri hók loiyóre, hefazotor sáte foóñsai don. Doktor Yunus sábor de asé, yián wada, en hoiyóre, duniyar kuzi ókkolor muúntu de asé, DPO gorí de asé, wada gorí hotá yián hoiyé de yián de asé, iínottú Mogóttu hozom no de. Etolla hotá yián midiyar maze ainné de añí buzí. Oinno bái inde oinno dhoilla bulle buzit faro. Lekin añí buzí de yián, yián hoiyé de endilla. Mogóttu hozom no de. Ítarar hotá óilde, Bangladecór iskul fuainde, kolejor fuainde asé, dhakait hókumot ki bare tuñra baade. E Doktor Yunus sáb yaidamada hísabe de asé, insán asóiya hísabe, íba, mane, yaidamada boinne hísabe. Decór maze íbattú hókumot areggúa banai farer na, hotábattára hon aiccé. Yián no hoi, Rohingya loi taré target gorí, Rohingyar, yián íbar wada buli buzí, íbar foila kodom de asé, Rohingya refugee ókkolore hók loiyóre fargarai don decór maze. Hotá yián kiyólla hoiyé, yián hozom no de íbattú. Íbattú no, Mogóttu hozom no hoiyóre, midiyar maze hotá yián tulí di de añí buzí. Buijjó né? Ebar sual aidde Rohingya ókkol. Mog ókkol hoddúror hásaitta gom. Hoddúror Rohingyare tobah de, muúmikká aró tobah de borbad goríbolla ítara target rakíyore hotá iín hoór. Bangladecór aijja yaidamada Doktor Muhammod Yunus sábe Rohingyar mutallek hotá hoiyé de yián maze ítarattú attack gora forer de hon né. Iín attack goijjé de. Hóboror maze yián bála hísabe hoódde no ítara. Rohingyare modot sodot gorí zaibo hoiyé de yiánor uore tará naraz de hotá iín hoódde. Buijjó né mor bái? Iín hotáre buzá foribó. Buijjó né? Iín beci lamba target. Rohingyare ítara muúmikká honó dinó hók dibolla razi nái. Ar Rohingyare Rohingya hoiyóre manibálla Arkanor zominor maze nibolla razi nái. Razi ókkol buijjó né? Bangladece ók no, oinno dece yó Rohingyare de asé, Rohingya hoiyóre de asé, Arkanor zominor maze de asé, nengan Dhaka yó de. Ítara dibo de yiánor maze ítara naraz. Honó din accept no goríbo de yián, ítarar hotáttu sobut bái yián buijjó né? Tóile ebar nizor koum Rohingya ókkolottu buzá foredde. Añára Mog, boinor zamai mataile yó, maar neng mataile yó, honó dinó Rohingyar hók no dibo bazi ókkol. Añára buzí de iín búl buzá, golot buzá, hókkore uraiyó. Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uraiyó. Buijjó né mor bái? Ar mati de mone no hoór, fura koumore Allaye buzíbolla toufik douk, bana buzíyore buzí táibolla no. Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, juddo jahad gorí nizor hók loibolla Allaye toufik ata gorí douk fura Rohingya koumore. Ite loi dibo, uite gorí dibo, ita hé aca hé boni raikko. Ekkán baiththá mesal hoi. Bangladec, Bangladec, yar age hoi de asé, Bangladec 1971 Ingrezi maze azad óiye de. Ekkán arekkán musolman decóttu ítara alek óiye de. Pakistan ekkán musolman, Pakistan koum musolman koum. Bangladec yián Islamic dec accíl de. Pakistanor hókumot accíl de, musolmanor hókumot accíl de. Musolmanottu musolman loi de hodún manúic cóhid óil, uá buijjó na hoibar. 1971 Ingrezir maze hodún Bangali ókkol cóhid óiye hoi faro né? Mara háiye, kara háiye hoi faro né? Musolman to musolman loi dudda. Buijjó né? Kúci goríyore alek no, gorí no de. Hún diyore azad gora foijje, hotá yián hoibolla saidde. Aijja Bugris ókkole, Rohingya ókkolore de asé, e Moge Bormaiye, ende asanir sáte, kolomor matá lariyore hók dibo hoó de yián, honó dinó ói no fare de hotá. Bokto aijjó asé, ó Rohingya koum ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, zará golot báfa báfor, golot buza buzor, ín bekkúnore mikká cúri di, hókkore uraiyó. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aá sára, ham yián gorá sára, honó dinó hók no faiba bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala fura koumore buziyore, hókkore uore aiyore, Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyore, nizor hók olla buli juddo jihad goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum.